Vanthah le leithah thulem ven sopite ho. Revelation bung 2, bung 21 chang 1. Keiman vanthah le leithah kasem e, atin. Isaiah bung 65, chang 17 apat 25 ven. Ijeh inem itile, vetemin. Keiman vanthah le leithah kasem e. Thil masa chengse chu kigeldoh louhel ding. Lunggil lai jong hung kile kit lou ding ahi. Revelation bung 21, chang 27. Chule itin ama jongle, thilboh tapou le thet um thilbol, chule joupan lut louhel ding ahi. Kelngoi nou hinna lekhabua amin kisun ho chengse bou chu lut ding ahi. Hebrai bung 8 chang 10, chang 8. Veuvin, keiman Israel phung mite le Judah phung mite dinga kitepna thah kasemdoh ding, hiche nikho hung lhung ding ahitai, ati. Pakai chun, chang 9-na, apute apateu Egypt gama kona puidoh ding nia akhut uva katuh a, amaho toh kakitepnau asemdoh u, hiche kitepna tobang chu ahipoi, ahitapoi. Matthew bung 26, chang 28, ijeh inem itile, hiche hi chonset suhbeina dinga, mi tamtah dinga kisodoh kitepna kathisan ahi, ati. Solchah bung 2 chang 38 na pat 40, nachonsetna suhbei loule Pathen toh kitepna neilou nahitai. First Corinth bung 15 chang 36. Vo lungthim bei, nangman muchi natu chu athi loule akehpoi, ati hi. Nabaptize chan chu chonset suhbeina ahiloule lhagao ahing theipoi tina ahitai. Van masa le lei masa thu. Revelation bung 21 chang 1. Van masa, lei masa atin, phat masa a ana kimang, Mosi dan le Adam chonsetna chu aseina ahi. Rom bung 5 chang 12 ven heta nate. Van masa chu Revelation bung 20 chang 11, chang 11. Chuin laltouna chungnung abanga bang khat le chunga tou chu kamun, ama angsunga kon chun vannoi leiset le van ajammang tan ahi. Hiche teni ding chun mun akimu tapon ahi. Hichu Jesu athi a, asuhbei ho chu khatna chepten, nina kut, thumna kilhaina, gentheisan, lina Sabbath, ngana chapa, gupna danthu, sagina nam, hicheng bei jeh a danthu masa bei a ahi. Kolosa bung 2 chang 12 apat 17 ven. Angai ho jouse theina pe cheh tan. Amen. Hallelujah.